Borokno dorkar ya je chwng omtwi rinai, omtwi riwi chwng nogo naharnai, omtwi hinwi chwng khaiya. Chini Modi jini je netritwo je chini dol choli, sabka saath, sabka vikas, sabka prayas. Chini o dolo chwng nukha je agi 70 bosor Congress tei CPIM 35-35 bosor chamani yagulo phano chini borok kung kung khai bararokno tok takhugo chokma hai khe chogwi jikha je ADC amchaio kunu jaga development kwrwi. Tini BJP IPFT 2018 o sorkar gathbandhan khai sorkar tubukha, sorkar tubumani pore chwng sakha je chwng Tiprasa wansaya, chwng development sanai je chini Tripura bahai khe chwng sasangnai, Ek Tripura, Shreshtho Tripura. Chini main uddesho wngkha chini sabka saath, sabka vikas, sabka prayas. Hwnkhe o prayas no chwng twino chwng joto dike kona kona samung khaio. Karon je kono jati no chwng khibiya, chini o dopha baksa baksa ancholik dol ba national dol onekta GMP, abo National Party ni kwbangma dol tongo. Phaio thango. 5 bosor, 10 bosor phung slaiya. Hwnkhe na dol kwmai tongo. Hwnkhe bo buphuru dopha hamkrai khe. Onek dol sao chwng, chwng sara o Tripura o choliya. Chwng si Tiprasa no nainai. Onek dol sai tongkha tei khoroksa dol. Borok ya, chwng se chwng, chwng se malik o hani. Koto rokom chwng nukha o 70 bosor. Tini BJP tei IPFT tabuk chini logi o tong tei khoroksa buphayung achaikha. Agi chini buphayung kotor wngkha IPFT, tabuk buphayung chikon wngkha chini Motha. Chwng kebono khibiya. Chwng chini IPFT, chwng bono khibiya, chwng bono rito. Chini Motha, chini buphayung, chwng bono rito. Abono kogo se puila nang saka. Sabka saath, sabka vikas, sabka prayas. O tinta chini mul montro. Chwng obono twino chwng joto macholo chini dolni sringkhola system to. Joto dino chwng aste aste chwng samung khainai.